U Montri ka tnat Sports and Youth Affairs ka sorkar jylla u Shakliar Warjri, ha ka 23 tarik ha u wan sakhi ya ka lehke Meghalaya Games ha Jowai, da e kti u da ki tiar yasiat cha ka Shooting Association yong ka West Jaintia Hills District, kam chibynta i kyrchan i yarap neiliang ka sorkar, wow pynkhlan chooh chooh ya kani ka sap i lehke hapoh ka district. Ya kini ki tiar da e kti u ha ka yalang tbian wa da pynman ha yung wa leh ka Chilliang Raij Jowai, ka thaw wa pynman leh ya ka yalehke shooting neibynta ka 6th Meghalaya Games 2025. Ki tiar wa da e kti u kynthup ki suloi, ki shooting target machine, 10 meter, hei ya emlang Working President ka MSOA u John F. Kharshiing, Working President ka WJDSA u EMH Passah, ka ADC HML Kynta, u Additional SP u Ishan Gupta wa kiwi kiwi. U Shakliar Warjri hawa klam da khana u wa neiliang ka sorkar da chimrai ka wow pynku ya i sap i lehke sports, kamjooh wow pynkup bor ya ki khynroo, dei wow pynbiang ki thaw i lehke ya kiwa em sap ha ka jylla. Ong u leh wa ka sorkar da chimkhia skhiat ko u pynku ya ki jait i lehke sports waphær waphær ha waroh 12 tylli ki district ka jylla, yow ku i roi i par kamjooh leh u yoh ki ki laad ki kabu ha kiwa boon ki bynta. Wei lyngba i pynman ya ka 6th Meghalaya Games, ong u ka sorkar da chim haroh ko wow pynman ya kani ka lympung ha waroh 12 tylli ki district, khnang wow pyntikna wa i roi i par u poi ki wat cha ki kdong ki chmiang ka jylla. Foreign made equipments. Okay.